Da zaouzek vloaz. Ha petra a vez graet da zaouzek vloaz? Pas kentañ. Ket penaos dija te hein. Setu Fañch Bihan az ae da gatekist evit deskiñ tout pezh zo ret gouzout memestra evit ober pas kentañ. Hag ar person en doa desket dezhañ ober sin ober sin ar groaz. N'eo ket diaes hañ, sin ar groaz. Eno an tad hag ar mab hag ar Spered Santel, evel-se bezañ graet. Fañchig bihan n'oa ket kat da ober sin ar groaz. Atav e rae Eno eo an Tad hag ar Spered Santel, evel-se bezañ graet. Setu an aotrou person a lavare dezhañ, Fañchig bihan, c'hoant 'peus ober da bask kentañ? Ah ya, c'hoant 'meus ober va fask kentañ. Prometet eo bet din profoù a-leizh Nintendo ha tout an dra. Setu 'meus c'hoant ober va fask kentañ. Ha met evit ober da bask kentañ, E ret dit gouzout ober sin ar groaz. N'eo ket diaes. Emañ an tad, ar mab, ar Spered Santel, evel-se bezañ graet. Non. Mat, peus ket met lâret da, da Fañch, da dad, Fañch bras, da dad, dont da welet ac'hanon digwener da noz, goude labour. Setu Fañchig bihan distroet d'ar gêr a lâr d'e d'e dad an aotrou person 'neus 'neus c'hoant komz un tammig ganez. Diwar-benn n'ouzon ket petra met oan 'neus ha war an hent o tistreiñ eus e labour, Fañch tad a oa chomet ti Kuzon. Ti Kuzon a oa aon e Kastell-Paol, charkuteri, e-lec'h oa graet fardet chiljik a-feson, chiljik gant ognon Rosko pe e-kichen Rosko marteze, met ognon roz Rosko. Chiljik Setu distroet er gêr, en em lak da pouezañ ar chili. Da poazhañ ar chili. Ha Fañch Bihan a lâr dezhañ ret e vefe din mont da welet an aotrou person. Ha ya, mes piv a chomo amañ da boazhañ ar chili neuze? Oh, me a chomo amañ da boazhañ ar chili ma peus c'hoant. Ha kerzh da, kerzh da wel an aotrou person. Ha setu Fañch Bihan a chom da boazhañ ar chili. Erruet Fañch bras ti an aotrou person, er presbital, ha an aotrou person a lâr dezhañ ne vo ket posupl da Fañchig bihan ober e bask kentañ ne oar ket ober sin ar groaz. Ha koulskoude 'm eus desket dezhañ ober sin ar groaz. Ha desket 'peus dezhañ ober sin ar groaz? Ha penaos e rez sin ar groaz te neuze? Eno an Tad hag ar Spered Santel, evel-se bezañ graet. Hag ar Mab, pelec'h eo chomet ar mabig? Oh, ma chomet eo ar mabig er gêr da boazhañ ar chizig.